Raso taraso, raso pendek raso. Ya. Itu licin. Pendek rasonyo. Ya, ndak dapek ka apo, ndak dapek ka raso mangkas sajo. Ah, suka dia masuak. Limonyo kan mamepet saketek, tapi ndak pakai je. Kalau payah tu, aku mancari kan. Takuik buliah patang lah. Payah mancari, abih ari deh. Ni karajo dak barek, tapi awak yo lamo jo di karajo. Alah, tadapek limo kon, Bang, kan? Iyo. Alah, rupa. Alah, dah. Ko limo lah satiang bawah. Ganti tigo siko, Bang. Iyo. Lah, mantap tu, Bang. Ah, di siko jo, Bang, pas di tangah duo, ciek ko, Bang, ah. Tanjakan ko? Iyo. Kadang duo, kalau ndak diapo-apoan duo, berarti katek. Ko nampaknyo ka randah ko. Hah? Nampaknyo randah nyo ko. Iyo. Tanjakan ko iyo. Ah, siko nyo bako lah duo ko, ah. Masih pikang ko ciek ko kadang ko. Sadiah minyak je lah, dak? Sadiah minyak je ko. Sadiah minyak. Itu sadiah diganti. Ah, siko tigo nyo ko, Bang. Tigo. Iyo, tigo. Nan malajak tu dari bawah. Berarti oli bak sinilai abang ko tadi 4 liter cuman, Bang. Ha. Ampek kan? Ha. Ampek. Ha. Ah, tambah ampek. Kalau tacapai leh, Bang. Lah. Kalau tambah. Lah tambah je, lah masuak ampek tu. Iyo. Ha. Ha, awak tambah oli abang kan? Yo. Oli mama oto, masih kurang baru. Paksa masuak di dalam bingkai tu lai, oli asli tu. Oh. Tapi yang pakai, Bang. Yo, lah cukuik, lah cukuik. Yo, oli apo tu lai, Bang Sariah, yo? Oli ado dalam, oli bang yang di oto ko. Itu kan ado barang je, Bang. Ado barang. Itu kalau ditanya satu malam. Yo, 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 yo. Kalian aja komok tali ko. Tapi nyo kalau cuci ni sudah capak tadi. Sudah cuci kalau nak. Ya, tapi nak cuci lah. Sudah cuci kan makan komok. Ah, suruh kau tu siram oli tu apo tu, per tu. Per tu, Bang, kimpet, ayunannyo. Ndak baracik-racik mereka lah, Bang, serius. Beli banyak di situ dah. Baik. Mungkin atau tak? Dia anak uni ka pakan tu lai. Dia cuci kolong dulu. Bubuk lah, jadi kau cuci kolong, orang cuci bodi lah. Alah, slow je. Janganlah bunyi aja. Kapatah bunyi, kai.